Kopisanangan miampai doho Maida Yungkit id kabar ai Dusun do sodopon baino. Kopopuan kigatang do 19 bilion ringgit di pinogirot miampai do 10 komponi tagayo id Taman Pomorunan Tumau om Gas Sipitang Sogip, kapanahak do 10,000 kosiwatan karaja kumaa mogigion ngai id Sabah. Ilo nopo nga wokon tinggisaman dot perintah pogun do papaharo do pogun osuau kumaa tulun papapu om kapanahak kosiwatan karaja kumaa mogigion ngai id koiyonon. Ibayan Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor minoboros id timpu diti osomok dot 200,000 mogigion Sabah di poingkaraja id Semenanjung om maya do inggisaman dilo dot kaanu do mamagayat ginawo do komulakan ngai kumaraja id koiyonon sendiri. Baru-baru ini, lebih kurang hampir 10 syarikat besar telah membuat MOU dengan Sogip di Sipitang ini. Dan nilai pelaburan keseluruhannya hampir 19 bilion ringgit. Dan kalau semua ini berjalan dengan lancar, ianya akan dapat memberi peluang pekerjaan kepada lebih kurang 10,000 orang di kawasan Sogip ini. Jadi inilah yang kita lakukan sedaya upaya untuk membawa pelaburan tempatan dan juga luar negara. I Datuk Hajiji i po nogi molohingon kotinanan tulun momuruan pogun Bersatu Sabah, minoboros diti soira do nopongo tuminanud dit kaantakan iftar mogigion di Bayan Menteri Sabah miampai mogigion ngai id Parlimen Sipitang id dataran Masjid Nurul Iman, Kakadayan Western Sipitang. Damot dilo i Datuk Hajiji pinopoboros dot monumboyo dit pipiro ot kinopokionuan mantad molohingon bogian Bersatu Sipitang, Datuk Matbali Musah, i po nogi potunud unit tulun momuruan koburuon mogigion UPPM Sabah, om wokon nopo nga id ponuridangan kawagu do tansar do simin manaat kawagu do Masjid Nurul Iman, Kakadayan Western, om ponuridangan kawagu do longkod pangaratan do simin om kitab. Saya nampak ini adalah merupakan satu perpaduan mufakat yang cukup jitu di kalangan pimpinan, terutama sekali di kawasan kita ini, kerana mereka memikir tentang bagaimana perpaduan adalah merupakan satu tonggak kekuatan di kalangan kita. Kinaantakan mononsorou susumangod ngai dit nokorundun ontok pisangadan pomogunan koduo Anzac Day Lest We Forget di nimaan pohoro miampai do osuhatan id Taman Memorial Anzac, Jalan Tugu, Kota Kinabalu. Id pinamaramayan dilo nimaan potimpuuno miampai do ababayan tabi do pamantangan nosusuhu do tuni do Last Post om minononsorou solinaid dot sominit sabaagi do pamantangan kumaa diolo dit nokorundun om pinupusan do tuni do Rose. I kumoduo Bayan Menteri Datuk Seri Panglima Doktor Jeffrey Kitingan om po nogi Menteri do Pomotonaman om Pongisadan Sabah ot nokopogulu do pinopoili sinuluhan do bunga id watu do tugu dilo sabaagi do tanda do mononsorou susumangod ngai dit linobong nosusuhut di kumoduo do bogian monoguang takas Australia id Malaysia, Hannah Badsey. Acara ini telah dihadiri oleh wakil-wakil daripada New Zealand, Australia dan juga daripada kumpulan-kumpulan yang beruniform. Acara yang very significant dan memang solemn. I wasn't born yet, but my brothers, my parents were telling me how frightening the scenario was then. They had to run to the hills, they had to hide until the night time. Soginumu do 13 kontijen kiuniform mantad 430 di tinumanud di ababayan dilo, irad do susumangod tindal Malaysia, susumangod dot Raja Malaysia, Polis dot Raja Malaysia om Agensi Pogirot Kuasa Maritim Malaysia. Soginumu 7.2 riong ringgit ot pobion montok ponuridong sunsuyon ogirot poompusid 30 meter id talun-alun Keningau, Tambunan, id somok dot Kampung Liau Laut, Keningau. I kumoduo do Menteri Karaja Tagayo, Datuk Arthur Joseph Kurup, minoboros dot sunsuyon ogirot di turidongon dilo iso laang kitimpu tanaru montok manantud au oulit ot kaantakan do tana do apayang suai ko kouit do sasakayon ngai do awagat dit maya do talun-alun dilo. Kita menjangkakan bahawa kerja fizikal yang lebih berat akan mula dalam beberapa bulan lagi. Dan jambatan yang telah diluluskan adalah adalah satu steel girder bridge sepanjang 30 meter yang mengikut spek R4, iaitu spek antarabangsa. I Datu Ato, i po nogi purub Parlimen Pensiangan, minoboros diti ontok noruban do RTM soira nopongo minoi intong dot karaja ngai'd ponimpuunan ponuridangan do sunsuyon ogirot id talun-alun dilo. Kadau sunsuyon Bailey dit kiharo do baino maan guno poompus karaja'd monuridong dot sunsuyon dilo montok papasanang do tulun ginumuan maya id talun-alun dilo. I sunsuyon ogirot dilo maan turidongo montok ponowoli'd sunsuyon di natabas do waig tologod di nokointonod mantad rasam tasapou id Bawang Liau di toun nakatalib. I Kementerian Pisompuruan Nokoiyonon minanantu'd 49,800 linapatan dot bubur lambuk dit pobohogion kumaa'd mogigion ngai id pointongkop nokoiyonon maya dit program Semarak Perpaduan. Ababayan dit maan pohoro miampai'd mogiandad id pointongkop nokoiyonon dilo kapaampai'd kotonudan dot Komuniti Kooturan Sombol KRT. Tumanud boros dit Menteri'd Koburuon Mogigion om Kasasanangan Mogigion, Datuk Shahelmey Yahya, id Sabah nopo nga 357 KRT di tumanud id ababayan dilo di patahak dot bubur lambuk id 178 koiyonon KRT. Yang lebih menarik adalah ianya bukan saja melibatkan orang berbangsa Melayu ataupun Bumiputera Islam, memandangkan sekarang ini adalah bulan Ramadan, tetapi ianya melibatkan bangsa-bangsa bukan Melayu dan bukan beragama Islam dalam menyediakan bubur lambuk ini. Jadi ini menandakan bahawa usaha mengeratkan perpaduan di kalangan rakyat keluarga Malaysia ini dapat kita pupuk dari masa ke semasa. Norubaan yau'd magaganu'd kabar soira'd nopongo'd pinopohimagon dit ababayan dilo id Dewan Mini Kampung Lokawi Baru, Putatan. Di pogulu i Datuk Shahelmey pinapaharo'd ziarah Ramadan om pinatahak taakanon mongukab puasa om tusin kumaa'd tulun ngai'd au songkuro'd kohimbogui, tulun osusa om tina'd osongulunan id watas Putatan. Masjid nopo nga okon ko montok nod koiyonon sambayangan do tulun ngai'd Islam, nga nogi sabaagi langkod monguhup tulun ngai'd momoguno. Mantad dilo oinsanan masjid om surau id pogun diti mositi dot kiharo't ababayan sondiri it patahak ponguhupan kumaa'd tulun ngai'd osusa. I monguhup Menteri Kousinan Sabah, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan, minamarayou tinggisaman dot Masjid Al-Ubudiah, Jalan Damai Tawau, tu kaanu rumuba om patahak ponguhupan kumaa'd tulun ngai'd au songkuro kohimbogui, lobi-lobi ontok tulan Ramadan. Ini adalah merupakan satu program yang cukup terpuji dan saya secara peribadi merasa terharu dan begitu bersyukur dengan keprihatinan Jawatankuasa Masjid Al-Ubudiah di dalam membantu mereka-mereka yang dalam kekurangan, yang serba kedaifan, ada di kalangan OKU, warga tua, ibu tunggal dan sebagainya. I Datuk Nizam, i po nogi puru walai koundangan pogun ADUN Apas, minoboros diti kumaa'd magaganu'd kabar ontok kinaantakan kapatahakan ponguhupan montok tulun osusa nulud do Masjid Al-Ubudiah, Jalan Damai id Tawau. Id kinaantakan dilo soginumu'd 95 tulun osusa, tulun au songkuro'd kohimbogui OKU, tulun nolohing om tina'd osongulunan id Jalan Damai nakaramit ponguhupan tusin raya. Tonggungan Monoguang Kotingoligan do Kasaraban apatut dot okon ko potoguangan no kumaa'd koupisan bomba nga iso tonggungan do toinsanan bogian. I potunud koupisan bomba om manampasi Malaysia JBPM Sabah, Abdul Razak Muda minoboros, JBPM do maya'd konsep self responsibility, momoguno mogisusuai karalano kaampai no mantad komuniti kumaa'd komuniti montok mongunsub kaampayan dot mogigion ngai sumokodung dot JBPM. Kami punya konsep from community to back to the community. Daripada pihak komuniti and then yang lastnya kami akan bagi balik kepada komuniti dalam pelbagai bentuk cara lah. So mesej kami sebenarnya mudah, supaya masyarakat selepas ini akan bersama-sama dengan Jabatan Bomba lah dalam isu, dalam kempen pencegahan kebakaran, keselamatan kebakaran di negeri Sabah. I Abdul Razak minoboros kumaa'd RTM ontok program kacau om kapatahakan bubur lambuk kopihondo'd tulan Ramadan Al-Mubarak id Surau An-Najihin, Kompleks Kawalayan Bomba Sepanggar. Ababayan dilo nulud dot Koisaan Anak Rantau Kedah id Sabah, Parkes, om Adabi Sabah. Dapatlah kita agihkan kepada penduduk-penduduk di sekitar Sulaman dan juga kawasan Sepanggar dan juga di masjid-masjid dan surau di sekitar, apa, sinilah. Alhamdulillah, kita harapkan program ini kita akan laksanakan di tahun akan datang dengan kerjasama semua. So, pihak kami bekerjasama pada tahun ini untuk bulan puasa ini sebanyak 100 periuk telah dibuat, termasuk dengan hari inilah empat periuk. So, lebih kurang 30,000 paket bubur lambuk telah diagihkan kepada masyarakat setempat dengan kerjasama dengan pelbagai pihak di Sabah. Soginumu 1,500 linapatan dot bubur lambuk minaan patahako kumaa'd mogigion ngai' do hilo' om i tulun ngai'd minsingilo'd Akademi Bomba Sepanggar. Nokorikot nogi' it potunud kasalimbahan RTM Sabah, Zulkifli Muhammad. Soginumu'd 150 tulun mantad mogisusuai agensi pinopoburu dit kaantakan khatam Al-Quran id Istana Seri Kinabalu di kosodop. Kinaantakan nulu'd miampai'd Yayasan Nur Jauhar, YNJ dilo', iso kaparagatan tikid toun kopihon dot karamayan Nuzul Al-Quran suai ko' posindak do tulan Ramadan. Kinaantakan dilo tinanud dot kukumaraja ngai'd Koupisan Hal Ngai' Agama Islam Pogun Sabah JAHINS, Puruan Ugama Islam Sabah MUIS, Longkod Zakat Sabah, Kotinanan Baitulmal, Mahad Tahfiz Pogun, Tupis Mufti, Pertiwisa om it puru ngai'd YNJ, binuruan di Tupisar Agama Istana'd Pogun, Ustaz Haji Imran Anggun. Nokorikot nogi' it Molohingon Tagayo'd Pogun Sabah, Tun Doktor Juhar Datuk Mahiruddin om sawo dau, Toh Puan Hajah Nurlidah Tan Sri RM Jasni. Pinapatahak nogi'd ponguhupan kumaa'd limo tulun tuminanud dot qari, limo tulun tuminanud dot qariah, 40 hafiz om 10 hafizan. Program Shopping Raya montok tanganak notongkiadan molohing om tulun osusa' uludon dot Masjid Bandaraya MBR Kota Kinabalu apatut tonudon dot kotinanan okon ko' porinta, NGO Islam om puruan kuasa masjid id pogun diti. I ponorikohon MBR Datuk Abdul Jamal Tun Sakaran minoboros, agayo guno tinggisaman dilo' montok papaanu'd lobi'd ogumu tulun momoguno dit aanu'd monguhup. Suai ko' ilo kapanahak nogi' ilo'd kounsikahan kumaa diyolo'd papanau'd kosodiaan mamaramit do Aidilfitri diti torikot. Kita mengharapkan program seperti ini dapat memberi contoh yang baik kepada masjid-masjid dan NGO-NGO Islam yang lain agar dapat membela golongan asnaf khususnya dalam mereka merayakan Hari Raya Aidilfitri. Kerana kita faham, ramai di kalangan golongan asnaf khususnya dalam masa COVID juga ini banyak yang terkesan. Noruban yau'd RTM soira'd nopongo it program Shopping Raya miampai dit 55 tanganak notongkiadan molohing om tulun ngai'd osusa' id Kota Kinabalu. Kami sebagai jamaah Masjid Bandaraya Kota Kinabalu sangat mengapresiasi dan mengucapkan ribuan terima kasih karena kami mengetahui bahwa untuk tahun ini ada, ini tahun keenam pemberian baju hari raya kepada para asnaf yang ada di sekitaran Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Gembira dan senang. Kenapa gembira? Kenapa gembira dan senang? Sebab dapat baju raya, dapat baju raya lah dengan kawan-kawan. Sambut hari raya. Sebab boleh jumpa keluarga. Ababayan dilo iso tababayan tikid toun MBR mantad nokotimpuun pinapanau di toun 2016. Ingkaa no ot kabar i Dusun dot baino, pounsikou mantad doho, maid ayungkit.